Eski loto 4651, 1720? Mersi, patron, mersi. E bonzour tou bann ser internot, mo rapel zot ki nou a Edouard VII a Rose-Hill, lamars 420 organize par le Collectif 420. E sa lamars la, nou organize par misie Wesley Sarah, ena bann lezot ankor ki pou vinn zwenn dan sa lamars la. E nou pou la, nou pou donn zot an exklizivite de sa live la ki pe pase isi dan Rose-Hill. E nou ena plizier mouvman ki pe vinn rezwenn sa kolektif la. E pou la, zot pe lager pou ki gandia vinn parey kouma enn zafer normal pou zot, parski zot finn touzour gagn bann reprezay dan zot kiltir, lakominote Rastafari, e osi ena bann plizier dimoun ki non rasta, biensir, ki zot osi, zot enn bann dimoun, zot konsom kanabis, e se pou sela zordi zot pe fer sa lamars la, pou ki zot kapav dir seki zot panse. E nou finn fer bann ti pre-recording ki tanto nou pou poste, kot zot kapav swiv enn tigit seki finn pase pandan lazourne. Mersi, e bien voulwar zot kapav get sa ti live la. E la, zot pou pran depi isi, Edouard VII, e la, zot pou bouze, zot pou al ver Plaza. E mo kapav dir zot, efektivman, nou trouv boukou bann dimoun ti pe dir ki ena boukou bann dimoun ki koze lor rezo sosio, me letan vinn isi pou sa lorganizasion la, nou trouv zis enn ti mouvman ki la. Efektivman, mo kapav konfirme seki zot dir, e li pa fos. E kouma zot kone, mo enn dimoun, mo koz direk dan seki nou ete. E la, nou a Edouard VII. E la, zot pou pran isi, zot pou bouze, zot pou al Plaza. E zot pou eskorte par lapolis, biensir, kouma zot finn trouve, mo finn ena bann foto ki mo finn poste. E zot pou eskorte par lapolis, e pou le bon deroulman de set manifestasion. Nathalie Dupré, enn ti mo avek ou konsernan isi, ki nou pe fer isi, e la kot nou pou ale? Alors, bonjour. Bonjour et bienvenue à tous qui sont à l'antenne actuellement. Donc, nous sommes là, réunis avec beaucoup d'associations, avec le collectif 420, dont je suis la vice-présidente, voilà, pour une marche pacifique contre la drogue dure et pour la dépénalisation et la légalisation de la cannabis, qu'elle soit médicale ou soit récréative. Nous avons travaillé sur plusieurs plans, plusieurs points d'action pour pouvoir mettre ça en place. On est aussi content que ça a été nommé, discuté à l'Assemblée nationale. Maintenant, nous attendons à ce que les actions soient prises convenablement maintenant. Donc, kouma ou kapav trouve la, ena boukou dimoun ki la, ena ankor dimoun pe vini par deryer, ena dimoun ki pe telefonn nou, pe demande kot sa nou'nn arive pou ki zot kapav vinn zwenn nou. Donk, mo pe fer enn lapel ouver a tou dimoun. Vwala, pran, vwala, kouma pe dir, pran sime bazar, pik drwat ou vini. Korek? Rose-Hill pa difisil, ou pa perdi. Par kont, lot plas, wi. Nou pou pran isi, nou pou fer nou lamars pasifik, e ziska Plaza. Answit, Plaza, nou pe fer enn ti jam dan lakour, tou dimoun ki anvi fer bann temwagnaz konsernan ladrog, bann fami, bann dimoun ki konserne, bann vwazin, tousala, vous êtes welcome, vous pouvez venir. Ben voilà, je repasse le micro à Darren. E enn ti kestion mo pou dir ou, nou finn trouve osi ki pena sa gro lamas ki nou trouve lor rezo sosio la, kifer sa, hein? Be, mo pou... Sa zot per pou vini? Non, get sa, mo pa ipokrit, mo pou dir ou fran. Ena boukou dimoun kan gouvernman inn sanze, linn gagn seki li ti anvi ar gouvernman, parski get sa, mo pe rod bann artis. Mersi, sete Nathalie Dupré, hein, ki finn donn nou kelke mo avek li. E nou gagn kelke mo avek Jean-Paul. Misie Jean-Paul, enn ti mo avek ou. Wi, bonzour, bonzour lepep morisien. Deziem lamars, apre le 15, nou vinn letour. Vedir nou ti panse ki manier isi la nou pou trouv inpe, me mo espere zafer la pou ogmante, tou dimoun pou sorti, sorti deryer zot lekran, sorti enn tigit kot zot, et zot dan zot konfor pou enn moman, pou nou kapav eradik sa zafer sintetik ki pe dominn sa pei la, ki pe touy nou zenes, ki pe pran lanpler partou. Nou nepli ena sekirite dan pei la, nou nepli ena nanye. Get nou vinn la, ena bann dimoun nou pe vini pou nou pe mars pou legalizasion. Eski zot trouv ena kiksoz ki move? Eski zot trouv nou pe fer move? Eski zot trouv nou pe rod kart kiksoz, pe lot, lot. Non, se pasifis. Samem ki nou pe dir, pe bizin legaliz kanabis. Kanabis inn arive pou legalize, pou zot kapav trouv so bann bienfe, zot kapav trouv so lavantaz, e zot kapav trouve ki a 50 poursan li kapav diminie sa zafer ladrog dir sintetik la dan Moris. Inn ariv ler pou zot desann, vini, vinn fer enn letour, mem 30 minit, mem 20 minit, met zot prezans pou fer sa bann ti ki lao la, ki pe fer koumadir pa konpran nanye la, konpran ki koumadir la, se nou tou nou pe anvi koumadir sa zafer la sanze. Ala, se seki mo ena pou mo dir zot, aster si zot gete zot ki zot pou fer, swa zot pou bouze, swa zot pou res laba mem, ou pou fer bann komanter, pa pou ena nanye ki pou sanze. Se nou ki pou sanz sa zafer la. Et pour vous, Nathalie Dupré, j'espère que ou mesaz inn pase, ki bann dimoun la tande. Parski mo krwar ena boukou dimoun pa realize nou pe viv dan enn mond ipokrit. Mo apel sa enn evolision ipokrit, mwa, parski ena, mo pou al dir ziska 86 poursan de la popilasion konsom de la marijuana. Me selman, ena pe avoy so servant al aste, so messenger, so zardinie, parski li pa pou ale, li manager dan biro, li travay MCB, li travay State Bank, li pa pou fer sa bann zafer la. Dan bann sware, ou konpran kave, pou ena marsandiz lor latab kouma bizin, parski so servant ki'nn al aste, ki'nn amene, so sofer ki'nn al aste, ki'nn amene. Pa li ki'nn ale, so figir pa laba. Ou konpran ki mo pe dir ou, aret fer sa bann ipokrit la, rann mwa enn servis. Pa parski ou enn gran palto, ki ou ti dimoun ki bizin al ferme pa ou. Ok? Mersi boukou. Mersi boukou. Wi, ou ti pe dir? Enn ti zafer mo ti kapav dir zot, pou tou seki ankor ena dout dan zot latet, pou tou seki ankor pe konsider kanabis kouma enn ladrog dir, akoz sa ki zot pa pe le vini met zot prezans, mo ti pou donn zot enn ti konsey. Ena boukou Morisien ki dan Lostrali, ena boukou Morisien ki lor Kanada, ena boukou Morisien lor La Réunion, 45 minit ar nou la. Si zot anvi, koumadir, gagn inpe zot konsians inpe trankil, zot kone kouma sa pe deroule dan plas kot kanabis li legal ou depenalize osi, me al ransegn zot ek sa bann dimoun la enn tigit. Demann bann konesans ki zot ena dan sa bann pei la, sipa sa pe deroul kouma li pe deroule dan Moris la, bann pei kot sa legal. Zot pou konpran lerla ki li pena nanye de nosif, li pena nanye ki pou vinn afekte personn, li pa pou afekte lekonomi, okontrer, sa problem ki nou pe gagne, lakes gouvernman pe dir inn vid la, li kapav ranpli lakes la e devlop lezot kiksoz ankor. Alor, ransegn zot, zot ena tou fasilite, aster ena internet, ena tou zafer, Facebook mem, zot gagn tou ransegnman ki bizin, ale al ransegn zot, pou ki, koumadir, nou kapav fer travay ki pe bizin fer. Mersi. Et voilà, c'était Jean-Paul Sy ki finn donn so mo, nou ena Nathalie Dupré isi, nou pou esey rod Monsieur Wesley Sarah, l'organisateur lui-même, et malheureusement, Jamil Perali n'est pas là, il est actuellement en déplacement à l'étranger, e nou pou esey gagn mo tanto avek li. E la, pou le moman, nou pou esey gete si nou trouv lorganizater Wesley Sarah. Mo panse Misie Wesley Sarah, li pou arive dan kelke zinstan. Ena plizier dimoun ankor pe vini. Bann lezot ankor pe arive isi. E nou ena le fils de Kaya osi, Azaria, ki deza, sipozeman deza isi. E nou pou atann zot vini. Bonzour. Enn ti mo zordi lor sa rasanbleman la? Ala, be, rasanbleman, kouma nou pe trouve, be, toulezour nou pe trouv sa bann zafer zonbi, be, nou anvi arete, nou anvi arete sa ipokrizi, bann zafer, kouma dir, toukout nou pe bizin kasiet akoz enn lerb, ou konpran, ki form parti dan kiltir Rastafari, mem dan larelizion indou isi, kouma nou trouve, pa kapav sak fwa nou bizin kasiet, kasiet, e kouma nou pe fer lademann depenalizasion, legalizasion, be, nou anvi et lib, kwa. Konpran, parey kouma Organizasion la? Pardon? Bien fer, ou sa lorganizasion? Wi, se tre inportan, se tre inportan. Se sa ki Morisien bizin solider. Nou bizin solider parski nou pa kapav zis koze, koze lor rezo sosio, nou bizin tou dimoun rasanble, tou kominote, tou relizion, nou zwenn pou nou exprim nou dan enn fason pou avoir drwa de liberte e legalite, drwa de limanite pou la konsomasion e litilizasion. Ou konpran? Serye, mo frer. Mersi. Mersi boukou. E vwala, sete enn parmi bann piblik ki finn vini. Bonzour. Vwala, enn parmi bann piblik ki la. E, wi, enn ti mo? Deza, bonzour. Mwa, mo deza enn viktim ladrog. Wi. Mwa, mo deza enn viktim ladrog sintetik. Depi bien lontan, mo ladan. Mo'nn vinn la pou kontribie mwa osi dan lamars kolektif 420 pou la depenalizasion. Pardon? Ou ti dan ladrog avan? Wi, mo ankor pe konsom ladrog sintetik, mo pa pou kasiet. Me vi ki mo ladan, mo kapav temwagn enn bann zafer. E si le kanabis ti legal, eski ou panse li ti pou bon, ou ti pou al ver sa, ouswa ou ti pou al ver le simik si li ti legal? Li enn kestion ki mo pa kav reponn 100%, me mo panse ki mo ti pou konsom kanabis. Mo panse si kanabis sa depenalize, ladrog sintetik pa pou tro ena sa gro linpak la lor Lil Moris. Seki mo kapav dir. Akoz samem ki mo pe donn koudme, mo osi, mo kontribision pou depenaliz ganja. Mo donn mo lafors e nou pe invit zot tou pou, kouma dir, vini fer enn letour. Donn nou lafors zot osi. Kouraz, serye, mersi. Ok. E vwala, nou an direk depi Edouard VII e nou ena, mo dir zot ki fort mobilizasion de lafors polisier osi pou kapav gid bann dimoun ek osi ena escort de trafik osi. E zot pe vey o grin ki tou pas korek dan le meyer kad ki bizin. E bonzour, enn ti mo avek ou zordi, antan ki piblik? Enn ti mo, mo inpe desi parski toukour rasta ki vinn debat pou ganja, apre tou dimoun fime. Parski ena enn ta ipokrit ki res deryer lekran, zot gete. Me mwa, mo asir twa ki dan sak fami dan Moris, ena enn fimer ganja, ki enn tifi, ki enn ti garson. Alor, ki bizin mobilize pou gouvernman la ki trouve ki vremem, kouma dir, ena fimer ganja la. Pa vinn fer ipokrit. Enn ta ipokrit ena la, sa sime la, ti bizin pena plas pou sirkile la, ti bizin serye la. Korek, samem tou mo ena pou dir twa. Mersi boukou. Enn ti mo, madam? Enn ti mo. Bonzour, madam. Enn ti mo, madam? Wi, bien kontan zordi mo vinn pou fer sa lamars kolektif 420 la. E mo espere sa lamars la, li anpes sa ladrog la kontign propaze dan nou ti lil Moris. Parski tou zanfan pe detrir avek sa, boukou fami pe soufer avek sa. E nou bizin donn valer a seki nou pe fer, sa lamars ki nou pe fer la. E li bon pou bann dimoun ki malad, tousala, se enn medsinn pou sa. Sirtou bann dimoun ki gagn kriz epilepsi. Vwala, sa se mo mesaz. Peace and love. Mersi boukou, madam. E vwala, nou kapav donn zot bann zimaz isi, kouma ete. Nou Edouard VII, hein, nou pa lwin, Edouard VII enn tipe devan, me nou dan lezanviron. E bann la, mo panse pe atann organizater vini pou kapav fer le mouvman pou bouze. E enn ti mo pou kapav bouze. E nou pe atann bann organizasion vini, ena bann soz, kouma zot pe trouve, ena bann dekoratif ki pe amene, mo panse bann dimoun pou servi pou zot kapav porte dan sa lamars la. E Wesley Sarah, enn ti mo avek ou, pe rod ou depi boner, pe rod lorganizater depi boner. Dir nou enn ti mo zordi, lavedir la ki nou pou fer, kot nou pou ale, ki fer zordi? Savedir, la nou dan enn istori depi 99. Depi 99, nou kone nou frer Kaya ki ti la, dimoun ki, kouma dir, inn partaz tou so konsians, tou so lexperyans veki pou nou pa rant dan bann piez de lasosiete. Me so zistwar, kouma dir, nou tou nou ena enn rekonesans anver sa dimoun la, parski alon dir li enn Mandela, alon dir pe inport ki ete, be li enn Morisien ki ena anvi vreman ki so Moris, kouma dir, li trouv bann zanfan vreman pozitivite dan sa zil la. Me zistwar nou pe koumans Kaya, zisteman. La, nou pe atann, zisteman, Kaya, Azaria arive. Deki Azaria arive, nou pe demar lamars. Donk, le fils de Kaya. Donk, li pe repran flanbo, pe pran zistwar la. E se seki pe fer nou ankor vivan. Avek Kaya ankor vivan, par rapor tou zenerasion, tou konsians ki bann dimoun ekout so bann mesaz, be nou ariv le moman pou, kouma dir, nou pran so verite. Pa, kouma dir, tousala inn al anvin. Donk, ayla, nou la zordi, nou bizin la, nou pou demare isi dan le midi, midi 5, midi 10. Nou ena osi tou bann organizasion ki la, nou ena Claim, nou ena Pils, nou ena Percy, so bann organizasion osi, donk nou ena plizier personn ki pou la akote. E apre, nou ena nou fondater ki pe get nou depi Thailand, pe avoy lenerzi la ar nou, pou nou kapav fer sa deroulman la traverse. Donk, seki kapav vini, vini, zwenn nou lamars, nou pou pran direksion isi, Edward VII, nou pou pran larout, nou pou al ver Bazar, nou pou sorti devan, avan Bazar, nou pou sorti kot, sorry, nou pou sanz trazektwar la. Nou pou tourn avek MCB isi, agos, pou al direksion Larout Rwayal. Apre, nou pou tourn deryer, pou al ver Rose Hill Plaza. E Plaza pou ena plizier orater. E osi, mo invit bann sitwayin, dimoun ki pe viv so soufrans, vinn ver nou, partaz zot lenerzi. Donk, welcome, nou partaz lenerzi la. Enpe verite, liber nou lanatir pou bann zanfan. Et voilà, c'était l'organisateur Wesley Sarin, président aussi de Collectif 420. E mo rapel zot ki ena osi le fondateur Jamil Pirali ki aktielman an deplasman a lexterier Moris, ki ve dir Thaïlande. E enn ti mo avek ou, zenn om, pou ou rezon zordi, ou rezon, ou prezans. Wi, mersi Darren, to'nn vini. Mo dir twa mersi Olivier, Plaisance Rose Hill, Larout Labatwar. Me mwa, mo ti anvi, kouma dir, legaliz kanabis pou nou panse, be arete tou bann zafer la, mo dir. Ala sa ki mo dir. Mersi, twamem. Mersi boukou, zenn om. E vwala, mo pe donn zot bann zimaz isi, lor Edward VII. Kot mo rapel zot ki le dernie konser de Kaya ti fer isi, kot li ti al trouv lamor apre sa. E vwala. Wi, enn ti mo avek ou, misie, vous êtes monsieur ? Selvan Govindan. Misie Selvan Govindan, bonzour, ou reprezant Claim. Dir nou enn ti mo avek ou. E bon, donk nou la zordi pou fer le gouvernman konpran ki depi 2019, World Health Organization finn demann, finn anvoy enn rekomandasion pou deklasifikasyon de kanabis depi so sedil ki ete dan dangerous drug. Par laswit, finn ena Nasions Ini ki finn donn so rekonesans 2020 pou dir osi ki pou bizin kapav deklase, deklasifie. E donk, kouma nou trouve, gouvernman dalor finn koumans enn kantite resers ki'nn fer, inn fer plantasion dan Phare, inn donn bann dimoun kanabis medikal dan lopital, me apre pa kone ki'nn arive. La, nou ena nouvo gouvernman, li pe dir ou li pe met enn lazans an plas ki bon pou kontrol bann toksikomann, pou kontrol bann lezot zafer, me gouvernman ena le devwar pou retir kanabis depi Dangerous Drug Act, amenn li anba, pou donn lokazion a la resers, pa zis kanabis rekreasionel ni sa, me osi bann kanabis medikal, indistriel, e nou pou devlop enn lekonomi ankor plis dirab pou enn meyer sosiete. Mersi. Mersi boukou. E vwala, se la bann mouvman pe koumans rasanble zot pou kapav kontign zot lamars. Mo donn zot bann zimaz. Kouma zot pe trouve, lorganizasion pe koumans organize pou ki bann dimoun kapav koumans rasanble zot e pou koumans lamars la. E zot finn tann inpe Wesley Sarah ki finn explik zot lor sa lamars la pou koumanse isi, pou al ziska Plaza. E zot pou gagn lokazion swiv li an live avek nou. Mersi boukou. Sa lamars la, se pa enn lamars ki pe fer pou lapremier fwa. Sa lamars la, se enn konba ki pe kontigne. Sa lamars la, se enn konba ki ti fini koumanse par nou frer Kaya. Alor, kifer nou pe fer sa lamars la isi? Se la kot Kaya fer so dernie aparision piblik pou dimann legalizasion e apre nou perdi enn frer kouma Kaya. Se pou sa rezon la ki lamars legalizasion kanabis a Moris an 2025 pe demare Edward VII a Rose Hill e nou pou diverz ver Plaza, kot laba nou pou ena bann intervenan ki pou donn zot boukou explikasion, boukou linformasion konsernan larezon ki fer inn ariv ler an 2025 pou nou legaliz ganja dan Moris. Wi, so nom se Rastaman li. Wi, Rastaman la, li vini, li vinn soutien. Mwa, mo vini, koumadir, mo vinn pou kiltir Rasta, pou kiltir Rasta. Wi, mo pa pe gagn koze koz li pe asiste. Wi, koz tapaz, mo panse. Dan ladisiplinn, nou konver ver Plaza. Tou dimoun ki vinn partisip dan lamars, al deryer bandrol pou nou kapav koumans lamars dan le minit ki swiv. Tou dimoun deryer bandrol. Misie Persepton, enn ti mo, misie Persepton, enn ti mo vit vit avek ou. Wi, ou kone, mwa, seki mo kontan, omwin gagn lamars pou lalegalizasion. Seki inportan, se bann media kouma ou, parski bann la pe get kantite, pa kantite, akoz sa kantite ki deryer lekran, gras a Radio Mopep e tou bann lezot media, savedir ki mesaz pe pas partou. E mesaz adrese a bann depite, parski se bann depite ki pou deside si sintetik pou kontign ravaze, si zot pa anvi lasosiete kontign koule, Zot bizin pran bann desizion e pou linstan, personn pa propoz solision, zot tou konstat problem. Nou, nou pe propoz enn solision, se petet pa lameyer, se lalegalizasion kanabis, si li pa marse, nou backpedal dan 5 an. Me selman seye, pa grav, le sanzman, se sanz politik de drog ki'nn fer depi lindepandans. Mersi boukou. Sete Perceptong ki finn gagn Perceptong avek nou. Akote, nou ena Wesley Sarah, lorganizater de sa levennman la. E nou ena le frer de Kaya, nou pou esey zwenn le frer de Kaya. Azaria, enn ti mo avek ou. Azaria, le frer de Kaya. Azaria, enn ti mo avek ou zordi. De trwa mo. Lamars pou koumanse biento la, lerla nou pou kominik enn kou. Apresie bann. Ok, le fils de Kaya pe dir apresie. Depi Latour Babel. Nou ena plezir akeyir parmi nou Azaria Topiz, garson Kaya. Non, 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 ase la, li bon la. E mo pe dir, la se sinbolik, nou sir laplas kot Kaya ti finn konsey ena 27 an. Li ti demann mem zafer ena 27 an. Eski nou bann aryere, parski an 27 an, lasosiete evolie, e si nou ti le pionie, avek Enn ti mo avek ou zordi? Enn ti mo la, nou koz la pou legalizasion ganja dan Lil Moris, parski bien lontan, kapav nou pe sibir enn bann linzistis akoz ganja enn plant natirel dan ronpwin la. Pe fer nou soufer akoz sa, nou antan ki rasta, nou kiltir rasta dan ronpwin la. Ankor pe al dan prizon, pe tay nou seve akoz sa, akoz enn bout ganja dan ronpwin la. Gagn nou ar 10 gram ganja, fer nou al fer enn mwa rimann dan ronpwin, bann lalwa dan ronpwin la. Pa serye ditou sa kont nou, bann zafer inzistis toultan, nou sibir bann zafer dan Lil Moris. Me nou la, antan ki 420 pe organiz sa, plis plizier asosiasion, nou mari kontan, nou si nou vinn donn nou koudme, nou kontribision, nou partisipasion, pou kouma dir Moris kapav libere ar ganja, to konpran, pou bann la pran sa an konsiderasion. Apre ganja inn ariv la, kouma dir, pou tir sa dan kontex biznes, parski ganja kan inn vini dan Moris, enn bann pri exorbitan, net 3500 1 gram ganja, ou konpran la. Bizin tir sa dan lame trafikan, tir ganja dan trafik, to konpran la, ganja bizin legal dan Moris. Tou dimoun bizin ena so pie kot li, gagn drwa plant enn pie pou li konsome, parski enn zafer natirel sa. Zis Moris ki nou pe ankor sibir enn bann linzistis. Zis dan Lil Moris ki sa existe. Boukou pei ganja inn legalize, boukou pei ganja inn depenalize. Dimoun inn gagn zot drwa fime. Nou ankor pe, kouma dir, sibir bann linzistis ki gouvernman pe inpoz ar nou. To konpran la, be, inn ariv ler kapav de kwa. Pou kouma dir, aboli sa bann, to konpran, bann fos lalwa ki zot pe inpoz ar nou la. Gouvernman ki'nn vini la, avan eleksion, ki so Navin, ki so Paul Bérenger ti dir, zot pou vinn liber ganja. Kot zot ete? To konpran la? Ki zot pe atann pou liber ganja? Pe atann pep la anpire ankor? Pe atann zanfan dimoun mor ankor? Dan 5 an, dan 10 an, vit, vit pase sa. Tou sa ladrog, dimoun pe anpire ar simik. Morisien vinn zonbi ar simik, akoz gouvernman ki responsab tou sa bann zafer la. Zot pa'nn larg ganja, se zot mem ki responsab sa bann zafer la. Inn touy Kaya akoz sa. Akoz enn bout ganja, inn touy Kaya, inn tir so lavi. Depi 99, ti pe dir, bizin depenaliz ganja dan Moris, zot pa'nn aksepte sa, pa'nn dakor sa zot. Depi sa, apartir 99, zot inn fann ladrog plin ar nou, zot inn fann simik. Zot inn vinn andormi zanfan geto, zanfan site, zanfan lakot. Kot Moris inn anpire avek ladrog. Se lafot politisien ki lafot, ki responsab tou sa la. Ki konba ladrog zot pe amene? Pe vinn fer sanblan, ki ladrog zot pou kont? Zot konba pa kont ladrog, dir zot, zot konba kont zis ganja, sa ki zot problem, parski ganja enn plant natirel. Zot problem se ganja, zot problem pa ladrog, dir zot. Zot ti anvi konbat ladrog dir, pa ti pou ena ladrog dir dan Moris. Se ganja ki zot pe detrir dan Moris. Aret detrir ganja, parski ganja enn plant inn kre par Kreater, se enn zafer natirel, ki pous natirel. Enn plant. Enn zafer, li pa move sa, mo frer. Pena okenn prodwi sibstans simik ladan. Enn sigaret pli danze ki enn ganja. Enn sigaret ena 4002 prodwi simik. Sa zot pa koze, labwason, dimoun pe andormi, dimoun pa pe travay ar sa bann zafer la. Bwar, vinn soular, pa pe travay, fam pe soufer, zanfan pe soufer, papa dan simik, papa dan lalkol. Alkol, sa bann zafer la, restoran ouver enn zourne. Sa zot pa koze sa. Zis ganja, ganja pe diaboliz ganja, bizin ase ar sa, parski ganja, se natirel. Pou nou, sirtou rasta, ganja se enn zafer sakre sa. Ganja. E zot pou kontigne fim zot ganja? Nou pou kontigne fime toultan, nou ti fim mem nou. Trap nou, relarg nou, nou pou res fim mem nou. Moris, sel pei, Moris, sel pei kot zot met lalwa art lor ganja. Ena dimoun dan Moris, akoz kat pouya ganja, inn al kondann 30 an, mo frer. Kat pouya ganja, ou mazinn ou? Ou mazinn ou, frer? Eski korek sa? Akoz kat pouya ganja, dimoun ena 30 an. La, si inn fer apel, inn fer 15 an. 15 an inn fer amann la, inn resi sorti, inn gagn so apel. Akoz kat pouya ganja, inn res 15 an dan prizon. Hein? Zot, zot pe kontan par milion, par miliar. Enn nwit, zot pa pe fer dan kaso pe sorti. Ou pe fim ganja pou spirit. Pou koz, pou elev ou spiritiel. Pe ferm ou akoz sa. Ou pa pe touy personn. Ou pa pe detrir personn, mo frer. Ganja enn zafer natirel, ganja bizin egal dan Moris. E ou kontan ou trouv plizier kominote la? Mo mari kontan, respe sa organizasion ki pe organiz sa la, plizier ONG, plizier asosiasion inn zwenn. Mari kontan, se enn bon zafer, zafer la bizin kontigne e gouvernman bizin tann nou, pa fer sourd zorey ar nou. Parski inn ariv ler pou pran nou kont. Pa zordi zour sa konba la, rasta depi bien lontan pe amenn sa. Depi 99, la mem Lakaya ti sante lor Edward VII la. Depenalizasion ganja, akoz frer la ti fim enn ganja, ti touy li, inn tir so lavi akoz sa. Enn linzistis sa. Enn linzistis. Bizin ase ar sa. Aret trap dimoun ar ganja, aret ferm dimoun ar ganja. Ou konpran la? Parski enn fimer ganja, mo frer, li pa violan, li. Enn fimer ganja pou ena respe pou so fam, pou so bann zanfan. Li pou travay, li pou swagn so bann zanfan normal, so bann zanfan, so fam kontan li, li. Parski avek de kwa? Nou pa droge nou, mo frer. Ganja pa enn ladrog sa. Ganja se enn plant natirel. Ganja se enn zafer ki amenn enn lekilib dan ou lavi sa. E ena pe vinn dir, ar ganja zot inn tous ladrog, ar ganja zot inn tous par isi. Be ki zot inn konpran ganja? Dan ki term zot ti pe pran ganja? Mwa, mo'nn fim ganja, atraver ganja, mo'nn aret fim sigaret e mo'nn aret bwar atraver ganja, mwa. Ganja inn tir mwa dan... Ou an bonn sante? Ganja inn met mwa dan, inn amenn enn lekilib dan mo lavi. Ou an bonn sante? Pardon? Ou an bonn sante? Mwa an bonn sante, mo frer. Sa laz mo ena la, la, mo pa al lopital mem mwa, mo frer. Lopital mo pa ale mwa, frer. Sa laz ki mo ena la, la. Depi laz 14 an mo fim ganja la. Depi 50 an mo ena la, mo frer. Mo ankor pe fime la. Mo serye la mwa, to konpran la? Bann politisien la, arive pou tann nou, Jugnauth. Jugnauth dan lepase ti tortir nou akoz sa, nou ti pe al rod nou drwa kot parlman laba. Ti ferm nou akoz sa, ti trap rasta, ti bat rasta akoz sa. Ou osi ou ti ferme, ou ti la ou Darren, nou kone sa. Mo ti antan ki reporter, zot finn trap mwa pou nanye. Drwa. Aster mo espere sa gouvernman ki la la, zot pa fer mem zafer, parski pou tourn nou kot parlman la. Rasta pou tourn nou laba, nou fini dir zot. Nou pe vinn rod nou drwa, nou pe vinn reklam nou drwa ankor la nou. Parski nou bizin nou drwa lakiltir. Enn kiltir ki nou viv, rasta rekonet dan lemond antie sa, mo frer. Rasta li pa enn zafer, to konpran, zordi zour sa. Depi lontan li la sa, ou konpran la. Respe Darren, mersi. Mersi boukou, mersi pou zot, misie. Misie, kouma ou apele? Kouma ou apele? Benjamin. Misie Benjamin, mersi misie Benjamin. Enn ti mo avek ou, mo frer. Vit fe, avan nou ale, bann lamars pou large la. Yeah man, salitasion, Rastafari. Beni, sinon, respe, kontan ki zot tou inn reyini, ki lamars la isi pe dimann ankor tou. Be sinon, mo trouve zot tou bien konsian dan sa letan la, ki boukou kiksoz ki pe arive, ki fami dimoun pe bien kontamine, kan nou pe redir ankor enn kou, akoz Rasta isi ti fini koze enn zafer la, enn bon bout letan, inn rakonte, inn rakonte, inn dir, bizin liber ganja, bizin legalize, akoz pou gagn boukou dega dan lasosiete. Be azordi, nou pe trouve zot tou bien responsab, ki zot pe mazinn zot zanfan tou, ki lavenir li vreman bien anze, parski ganja bizin legalize pou kapav gagn sosiete sin, pou spiritialite Rasta, pou tou dimoun sa. Nou pe bizin ki gouvernman inn pran kont tou, mo ti trouve dan, ti pe koze dan lasemenn dan parlman. Li bon tou, me selman li pa ase, fode pa nou fer sanblan ipokrit, ne vinn zis koze, koze, zot pa kapav zis debat lor zafer, ne vini dir koumsa, we, kan pou pran ganja, ki nou pou gagne, nou pou gagn korn ar sa la? Nepli letan pou koze aster, aksion ki konte la. Be, mwa, mo anvi, mo dir ki gouvernman pran kont, sir se, mo dir, respe, mo dir zot tou inn fer enn letour zordi. E vwala, sete enn parmi bann manm de, enn parmi bann piblik, sorry, enn parmi bann piblik. Nou pe pran inpe bann mo bann piblik osi, parski bann mo bann piblik osi inportan, hein. Fode pa nou bliye ki le piblik ki fer enn rasanbleman, e se pou sela ki nou bizin bann mo di piblik osi. Et là, nous avons le fils de Kaya aussi qui est là, Azaria. E nou ena plizier dimoun ki fini pare par deryer pou swiv lamars. E mo pou esey al lot kote pou kapav gagn enn ti mo lor live. Ena bann lapolis osi ki deza la pou sirveye ki tou pas korek, tou pas dan lord. E vwala, mo donn zot enn ti zimaz kouma ete isi, e mo pran de foto isi pou ki taler kapav mete pou zot, pou kapav swiv enn tigit seki pe pase isi. Nou remarke ki ena bann dimoun, zot vini an soukoutap, setadir, zot vini, zot met bann mask, tousala pou ki pa rekonet zot. Parfwa zot travay, ena ki travay dan bann sekter prive, ena ki travay dan gouvernman, ena parmi travay dan gouvernman osi ladan. E, sof ki, kouma dir, ki zot pa kapav afis zot direkteman, me zot pe partisipe mem sa. Dir non a kwa? A kwa? Nou koumans marse. Enn ti servis, pa fer salte lor sime, pa fer dezord, zot bann salte, boutey delo, gato, ramase ar kamarad. Korek, korek, sa va. E vwala, zot kapav swiv sa lamars pasifik la an live sur Radio Mopep, e mo rapel zot ki ena bann organizater la mem, me osi Percy Ptong ekipe avek so ti pavion Moris, touzour fidel a so pep, Percy Ptong. E vwala. E dot dimoun ki pe deza pe koumans vini ankor pe vinn zwenn. E la, lamars la pou debite. Saint-Denis, nou pale! Saint-Denis, nou pale! Saint-Denis, nou pale! Ki nou le? Ki nou le? E vwala kouma zot pe tande, Sintetik nou pale, gandia ki nou le, ou finn tande lor sa live la. Gandia ki nou le. Gandia, gandia. Zot pare? Zot pare? Zot pare? Oke. Sintetik nou pale. Sintetik! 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 Ki nou le? Ki nou le? Gandia! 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 Legaliz! Gandia! Legaliz! Gandia! Legaliz! Gandia! Gandia bizin legalize! Gandia bizin! Legalizasion! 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 Gandia! Pa vit koumsa. Hey, ralanti inpe. Fer lekours, fer lekours pou legalize. Gandia! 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 Legaliz! Gandia! Legaliz! Gandia! Legaliz! Gandia! Legaliz! Gandia! Tonton, siouple. Ganja! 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 Legaliz! Ganja! Legaliz! Ganja! Legaliz! Ganja! Legaliz! Ganja! Ladrog dir! Nou pale! Ladrog dir! Nou pale! Sintetik! Nou pale! Sintetik! Nou pale! Legaliz! Ganja! Legaliz! Ganja! Legaliz! Ganja! Legaliz! Ganja! Ladrog dir! Nou pale! Ladrog dir! Nou pale! Sintetik! Nou pale! Sintetik! Nou pale! Solision! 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 Legaliz! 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 Ladrog dir! Sintetik! Nou pale! Ladrog dir! Nou pale! Sintetik! Nou pale! Solision! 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 Legaliz! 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 Ladrog dir! Nou pale! E vwala, bann ser internot, kouma zot pe trouve lor zot zimaz, zot kapav share live la partou o maximum pou ki bann lezot dimoun kapav swiv sa levennman la an direk depi lor Radio Mo Pep. E nou pou kontign swiv sa ziska Plaza. Nou espere ki nou batri tini ziska laba. Me nou pou touzour la, nou pou donn zot bann zimaz la e zot pou kapav swiv li an direk. E pa bliye share li partou o maximum, partaz li avek zot bann kamarad ki kapav swiv sa lamars la. Mersi. Ki nou les so lavi, gagn konba pou depenaliz ganja. Se enn konba ki nou, nou pe kontigne zordi. Alor nou pou sant sa refrin la an memwar de nou frer Taya. Ras Kouyon! Met son la, met son la. Ale, de. Met son, met son. Met son, met son. Met son. Met son, dan lamizik la, met son. Tou seki to met lao pou tonbe anba, seki pli lao gagn pli dimal. Gete mem kan zot anvol lao, natirel. Mo tom lor later, vivan lide, se ankor vivan. Lekor ki napa lezel, to leve an plis ki zozo natirel. To vini bouskil zozo, avek to bann zozo artifisiel. Zom sak fwa to met azour enn nouvo zafer, sa fer boukou maler. Antie partou lor later, lor later. Pena sekirite pou deryer, lor later. Pe boule, boule dousman, dousman, lor later. Twa ki zom pe bien vinn anfer, lor later. Pa sanze enn zour. Legalize. Atann, atann, atann. Omaz Kaya, dernie konser li ti fer, sete isi, kouma mo ti dir zot taler la, isi, kot mo pe pwint mo kamera la, lamem. Dernie konser Kaya ti fer, sete isi, drwat a drwat a kamera. pas enn kou parmi piblik. Mo kapav dir zot, ena boukou dimoun finn vini. Mo panse zot finn tann lapel ek zot finn swiv lapel. E la, mo montre zot enn tipe filwa ki ena an direksion deryer sa bandrol la. Nou pe donn zot zimaz ki ena deryer bandrol, kantite dimoun ki finn fer le deplasman. E ena boukou dimoun parmi sa kolektif la ki pe dir ki mank dimoun, ti bizin ena dimoun ankor, manke dimoun. E vwala. Vwala, nou pe donn zot enpe zimaz. Vwala. Vwala, lalignman fer exakteman 100 met, an depi la pou vinn ziska la, 100 met dimoun. Ki nou le? Ganja! Ki nou le? Ganja! Ki nou le? Ganja! Protez nou zanfan, ouver lespri. Ladrog pir! Ladrog pir! Nou pa le! Nou pa le! Legaliz! Ganja! Legaliz! Ganja! Legaliz! Ganja! Ladrog pir! Nou pa le! Ladrog pir! Nou pa le! Nou pa le! Nou pa le! Legaliz! Ganja! Legaliz! Ganja! Legaliz! Ganja! Nou pa le! Nou pa le! Nou pa le! Nou pa le! Ganja! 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 Nou pa le! Nou pa le! Nou pa le! Nou pa le! Ki nou le? Ki nou le? Lazenes, fer lager avan. Fer konfians, fer konfians. E vwala, bann ser internat, nou pe donn zot zimaz ki long filwa ki ena. Boukou dimoun finn vinn rezwenn sa lamars la, ena ankor pe vini. E nou pe trouv lalignman pe alonze depi taler la. Mo pou dir zot ki mo resanti. Ki nou dir? Legalize! Nou dir non a ladrog dir! Non a ladrog dir! Non a ladrog dir! Mo demann Percy si li kapav avans enn kou. Percy? Percy? Eski to kapav vinn get mwa enn kou devan, silteple? Percy! Viens, Percy, viens, on a besoin de toi devant, viens. La, finn ena enn stop. Nou pou redonn. S'il vous plaît, un petit silence, un petit silence. Avek mwa zordi, mo ena enn garson ki pas par mari boukou problem. Kan mo dir ou boukou problem, se li tom dan sintetik. Ou kone kan enn kamarad kamaron, kamarad la ki pou fer ou gout sa premie. Kan fini pa peze, kamarad la kote? Li pa la, li. Ou pa kote? Li pa la. Ou vwazin kote? Pa la. Si ou permet mwa, mo prezant ou enn garson zordi, mo prezant li par limem. Kouma ou apele? Adrien Tilafena. E vre, Adrien pa tousel. Adrien, rakont nou enn kou, kouma to lanfer inn koumanse? Mo lanfer inn koumanse dan bann lane 2013, 2014. Donk, sa drog sintetik. Ziska zordi, mo ankor dan la. Wi, mo'nn fer prizon, mo'nn revini. E li pa, me mo'nn bien fer mo fami plore, mo mama inn bien plore, mo'nn kokin kit so lakaz, mo'nn bien fer mo fami plore, be zordi ki koumadir sa arete, parski lanfer ki mo'nn pase, mo'nn mem dormi lor sime tou. Mo'nn mem fer bann zafer mari dezagreab net. Kot zordi mo regrete. E akoz sa zordi mo'nn vini, mo osi, mo donn mo kontribision pou koumadir donn, normal, depenaliz. Be normal, wi. Depenaliz. Zot trouve ki kalite fleo ena dan nou pei aktielman? Zot kone ki kalite dimoun ipokrit? Zot kone konbien dimoun, kouma zot gagn sa portab la dan lame, zot filme sa bann dimoun la, zot kone kouma vilin sa? Kone kouma vilin, ha? Zot detrir lavi sa bann dimoun la. Sa fer linpresion zot pe krwar zot pli parfe ki sa dimoun la. E sa enn dimoun ki al lapes la. Alor, rann mwa enn servis, nou aret sa lipokrizi la. Ki nou dir? Ki nou dir? Aster ki nou fer? Nou bizin ed li. Non pa nou pou li, nou zet lor li, nou abandonn li, nou dan lakaz. Arete ipokrit! Arete ipokrit! Aret ranpli rod bon dimoun, pa kot pa bon dimoun. Arete ar sa. Arete. Nou lekonomi pe tonbe. Legaliz ganja aster la mem. Legalize it, legalize it. It's medication, medication. Bon, la, bann ser internot, filor la pe alonze, right? E mo rapel zot ki nou an direk depi Rose-Hill, kot nou pe kouver levennman, setadir manifestasion pasifik ki pe organize par le Kolektif 420. Nou ena plizier dimoun ki finn sot atraver lil, ki finn rantre. Ena plizier dimoun osi de plizier mouvman ki finn partisipe dan sa lamars la. E mo rapel zot ki lorganizasion a ete fet par Wesley Sarah. E Wesley Sarah, ena bann lezot ankor, kouma Clem, ena bann lezot ankor, bann lezot dimoun inkoni ki pe reste anba, ki pe kapav diriz labaryer direkteman. E boukou dimoun pe fer le deplasman. Nou pale! Nou pale! Nou pale! E la, nou pou sorti. lor kwin isi, vizavi avek lagar metro e vizavi avek lagar, lapolis pe eskort zot pou kapav akonpagn zot ziska le plaza. Kouma zot pe trouve, lapolis pe deza isi. Nou donn zot zimaz la kouma li ete. E vwala, mo rapel zot ki ena de trafik devan, de polisie deryer, a veye ki tou pas dan le kondision ki bizin. E vwala, nou donn zot zimaz la. Nou pe demann gouvernman, legaliz! Legaliz! E vwala kouma zot pe trouve, lalinn de sa filwar la pe kontign alonze. Ena boukou dimoun ki pe vinn rezwenn sa lamars la. Kouma zot pe trouve, nou an direk isi depi Rose-Hill. E la nou pou ale devan pou kapav donn zot bann zimaz depi devan osi. Ek nou pe donn inpe piblik osi, dikote piblik osi, kouma sa pe pase. Nou pa ale! Ladrog dir! Nou pa ale! Nou pa ale! Legaliz! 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 Nou pa ale! Nou pa ale! Legaliz! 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 Se enn gro mouvman ki pe, nou, mouvman la pe ogmante, li pe ale mem, kouma zot pe trouve. Le filwar limem, an limem, kantite dimoun finn ogmante depi deryer, kouma zot pe trouve, mo donn zot zimaz la, kouma zot pe trouve, la, le filwar de kantite dimoun finn ogmante. Dimoun ankor pe vini. Ena enn parti pe atann Plaza, e enn parti pe mars dan sa lamars la, e enn lamars pou bann frer rasta, e bann dimoun ki konsom le kanabis, pou zot, se enn lamars ki li inportan pou zot kiltir, e bann dimoun ki konsom li, selon zot, zot pe dir koumsa ki li bon pou le medikal osi. E vwala, e la, nou pe donn zot zimaz la de lwin, e nou pou al inpe de pre, nou pou donn zot kote piblik, e nou donn zot inpe tou, pou ena bann lezot video ki nou pou pibliye toutaler. E la, nou pe donn zot bann informasion ki nou ena aktielman. Vwala enn tipe, mo pe zoom inpe pou donn zot enn tipe view de sa mouvman la, enn mari mouvman. Domaz, mo pa pe gagn al inpe mont enn batiman kelke plas, mo montre zot, me ena enn gro lafoul, dimoun ankor rezwenn sa lafoul la, la distans de lafoul finn a 50 met. Trouv ankor dimoun pe rezwenn sa lafoul la, e nou ena Persiptong osi ki pe fer bann foto. Kouma nou kone, Persiptong kontan gard bann souvenir de tou so bann organizasion ki li partisipe e tou bann mouvman ki li ale. E Persip pe touzour donn. Persi, misie, ou'nn remarke ki lalignman de kantite dimoun pe ogmante? Wi, be se normal, ou kone, dimoun timid parski sa size la tabou. Ena enn ta konsomater ki, kouma dir, pa anvi exprim zot, me nou kone, nou, konsomater, ena travay ot pos, management, ziska ti dimoun dan site. Donk, se enn problem nasional, parski sintetik se enn problem nasional. E seki nou pe fer zordi, seki inportan, kouma mo pe dir, se pa kantite dimoun, se ki sa lamars la existe. Parski Kaya, pa bliye, ena 27 an, li'nn reklam sa avek mwa ansam. E zordi, 27 an apre, nou ankor pe marse, li ridikil. Kan ou la, ou santi kiksoz kan ou la? Pardon? Kan ou la, ou santi so prezans? Mo santi so prezans inikman parski mo trouve seki li'nn dir, so dernie mesaz avan li mor, li ankor vivan so mesaz. Selman dimoun pe per exprim li parski enn size tabou, parski se enn zafer politik, se enn zafer ekonomik, plis ki siantifik. Kanabis, li ilegal, nik pou enn rezon politik e ekonomik, me pa siantifik. E mo repete, si zot pe anvi trouv enn solision pou sintetik, nou tou dakor, politik, sosiete, ki se enn gran problem nimero 1 dan Moris. Me personn pa'nn propoz solision. E si ou get bien la, se enn de sel solision ki'nn propoze ziska ler. Pa ve dir se le meyer, me mwa mo konvinki, se enn bann sel solision ki kapav propoze, parski zordi tou adiktolog inn dir sintetik pa kapav geri. Brown sugar, ou ena enn protokol, lalkol, ou ena enn protokol ki mem pou swagn li, e marijuana, me selman, prinsipi pena. Donk, vwala, kondane. Seki mo pe dir, mwa, si ou anvi redwir sintetik, se sinp sa. Ou bizin trouv enn prodwi ki mwin ser ki 50 roupi. Savedir de dal pouri ou de trwa boulet. Seki mwin ser, ena enn sel zafer ki mwin ser, sel ladrog ki mwin ser ki sintetik, se kanabis, parski kan ou plant li, pena zero lekonomi. Par kont, seki mo pe dir ou, si vremem le politik, se bann sel ki pou deside ki kanabis se enn solision, bannla pe koz depenalizasion. Donk se deza, mo dir mersi, zot pe koz depenalizasion, nou atann 27 an pou koz depenalizazion, Cayenne finn mor 27 an. 27 an, ou kone se long. Alor, kan ou koz depenalizasion, ou pe ed le konsomater pa al dan prizon. E sirtou pa gagn sertifika moralite kan li sort dan prizon, parski sa bez li. Me li pa rezoud problem mafia, parski trafik pou kontigne. Donk, lalegalizasion, se lasel solision pou ki trafik arete e ou penaliz lamafia. E donk, le sof depenalizasion, se sakenn plant so plant, ouswa ou fer li pli lwin, parski sakenn plant, ou tous nek 10 poursan trafik, ouver bann klib de kanabis kouma an Espagn, Portigal, kooperativ, li ogmante, ouver bann coffee shop, petet, si ou gagn kouraz, me le mie se de legalize, koumsa tou larzan ki pe rant dan pos mafia, li rant dan pos gouvernman e sekter prive, pou nou investi li dan laprevansion, ouver spor, kiltir e kanpagn sansibilizasion, nou investi li dan bann kanpagn de detox e nou investi dan bann psikolog pou reinsersion. Donk, sel larzan ki pou gagne, se an gagnan la TVA, larzan rant dan lekes de Leta. E vwala, sete Percy Tom avek nou. Percy Tom, mo rapel zot, se enn long konbatan, le meyer ami de Kaya, e ami pros osi de lafami de Kaya osi. E Percy Tom, se, sorry, wi. Percy Tom, se enn dimoun ki finn touzour milit pou labonn koz e sirtou lager pou bann personn ki li trouve li ki ena enn inzistis. E sa mouvman la, li paret ki ena sa depi boukou letan. Nou finn remarke osi ki bann plizier video ki ti pase dan lepase, kot bann Rastafari e bann dimoun ki reklam zot drwa finn et bati devan le kazern santral, ti ris zot rasta, derasinn zot seve lor zot latet, met zot par fors dan vann lapolis, bat zot, ena ki finn al met lopital osi, ena ki finn mor osi. E nou rapel zot ki lansien rezim ti amenn enn sistem politik vreman dominer, seki piblik pe dir, biensir, ki mo pe repete. Vwala, nou aktielman an direksion de Plaza, nou pe kontign marse. E nou, nou pe kontign kouver, donn zot linformasion, donn zot zimaz ki pe pase isi. Gouvernman, legalizasion ganja, kouma nou dir, legalizasion, se pa enn obligasion. Nou pa demann legaliz ganja pou bann ki anvi konsome, pou bann ki anvi servi li medikalman. Nou pa demann legaliz ganja pou bann ki pe bizin li spiritielman. Gouvernman, inn ariv ler pou to ekout to popilasion. Legaliz ganja! Legaliz ganja! Ganja! Nou pale! Nou pale! Nou pale! Ladrog dir! Nou pale! Ladrog dir! Nou pale! Ki nou le? Ki nou le? Legaliz! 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 Ganja! Nou pale! Nou pale! Nou pale! Nou pale! Ladrog dir! Nou pale! Ladrog dir! Nou pale! Ki nou le? Ganja! Ki nou le? Ganja! Ki nou le? rapel zot ki le mouvman pe kontign ogmante isi. Nou trouv boukou dimoun ki pe rezwenn sa lamars la. Ena boukou bann piblik osi ki pe gete, bann piblik ki vinn fer shopping isi a Rose Hill. E zot osi, zot kirye, zot pe gete ki pe arive, et cetera. E vwala. Me nou pou esey fer enn mikro-trotwar demin konsernan sa size la. Nou kone enn size ase tabou, kouma Percy Tom ti pe dir, kot pe diaboliz le kanabis. E nou pou fer bann mikro-trotwar san ki nou trik nanye, nou pou met seki piblik pe dir. Zone, ver! Ver! Nou pa le! Nou pa le! Ganja! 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 Legalize! Ki pe bizin? Legalize! Ki pe bizin? Legalize! Ki pe bizin? Legalize! Ki pe bizin? Legalize! Sintetik! Nou pa le! Ladrog dir! Nou pa le! Mwason lamor! Nou pa le! Ki nou le? Ganja! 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 Nou mars enn pa apre lot, pa bizin galoupe. Enn lipie devan lot. Ale, swiv mwa. Enn lipie devan lot. Nou pou esey fer enn ti peizaz konsernan, anfin, donn zot enn ti peizaz, zimaz de seki ena isi, lor Rose Hill, kot nou trouv enn bon mouvman de bann konsomater de rasta, konsomater de kanabis, sorry, konsomater de kanabis, nou trouv osi bann frer rasta, kouma nou dir, kominote rasta, ki pe reklam so drwa, nou trouv osi bann dimoun ki non rasta, e zot finn parti dan sa lalit la, parski pou zot kanabis finn fer boukou bann bienfe dan zot lavi, e finn amenn boukou bienfe osi dan zot fami. E nou trouv osi bann zanfan, se enn mars pasifik, kouma nou dir, e kot pena okenn kiksoz ki sa violans, kwa ki se swa, se enn lamars pasifik, 100%, ou kapav amenn zanfan, ou kapav vini ou mem, gran dimoun, tou korek. Ziska mintnan, tou pe pas korek, okenn insidan pa finn deplore par lapolis. Tou finn pas bien, tou pe pas bien kouma bizin, e zero problem ziska mintnan. E mo donn zot enn tipe zimaz deryer, nou donn enn tipe zimaz e bann Morisien ki finn vinn partisipe osi. Pas zot, pa tro groupe koumsa, pran inpe ler, pa bizin konesans. Espase, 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 espase. Pa fer latroup, espase, respire. Espase, respire, respire. Eh, nek les sa madam la pase. Nek les sa madam la pase. Madam la, nek la, nek les madam la pase. Nek les sa madam la pase. Sa madam la pase. Ale, madam. Ale, madam. Korek. Voilà. Bann frer, gouvernman, sa bann dimoun ki asiz dan parlman la, se enn bann travayer. Sa bann la ki travay ar nou, se pa nou ki travay ar zot. Kan zot pran si boug la pe vann kaka, li pa pe fer zot travay kouma bizin. Solision ki ete? Mouline, nou pran enn lot kontrakter. Alor zordi, sa bann dimoun ki dan parlman, sa bann dimoun ki pe asiz laba la, se kontrakter ki lepep inn donn zot enn kontra 5 an pou nou pei. E o moman veni, lepep pou konpran ki sa kontrakter la pa bon, nou pou tir li, nou pou met enn lot kontrakter ki pou amenn nou pei a bon por. Nou pa demann. Ladrog dir! Ladrog dir! Ladrog dir! E zot kapav partaz live la o maximum avek zot bann kamarad ou koleg, kwa ki se swa, hein. Ganja. Ipokrit pa kapav ret sa, zot invant lalwa artifisiel, sa pe kre boukou problem. Ganja. Natirel, pa boukou dan sa. E vwala, nou pa lwin avek le plaza. E le mouvman ankor pe vini, ena bann lezot dimoun ankor pe rezwenn sa lamars la. E lalignman finn vinn pli long. E kouma Percy finn dir, boukou dimoun, se pa inportan, me linportan se partisipasion. E vwala, nou donn zot bann zimaz la. Nou pe donn zot zimaz de tou le kote, deryer, akote, si le kote, an long, an gran. E bann seki pa tro kone ki ete sa, Motizil, zot pou gagn li lor Facebook, platform de Percy Tong, zot kapav swiv li. Se enn gro platform, right, bien striktire, e zot kapav swiv sa platform la. E anplis avek so bann E si ou lor internet, ou pe trouve ki bizin legalize, ou kapav mete lor komanter, legalize, legalize, hashtag legalize, ou si ou pa dakor, ou kapav mete non legalize. Se ou lopinion, ou ki met ou lopinion, e met li lor komanter, silvouple, e share live la partou. Mersi. E vwala, kouma mo rapel zot, nou an direk depi Rose Hill, kot lamars de 420 ankor pe kontigne an direksion de le Plaza, kot laba pou ena bann diskour e pou ena bann temwagnaz, kot bann Morisien pou kapav koze, e osi bann organizasion. Kouma ou pe tande, ou pe bien tande, legaliz ganja, legaliz ganja, selon bann partisipan e bann organizasion. Nou pale! Nou pale! Nou pale! Ganja! Ganja! Nou pale! Nou pale! Nou pale! Nou pale! Ganja! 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 Nou pale! Nou pale! C'est normal, tu vas crier. E vwala kouma zot trouve, nou an direk depi Rose Hill, kot ena plizier partisipan ki pe partisip dan sa. Nou ena osi le CLEM ki pe partisip ladan, nou ena Percy Tong, nou ena bann lezot asosiasion prive ki finn rant ladan, nou ena osi bann Morisien ki pe partisipe, ena bann dimoun ki deza dan Rose Hill, ti pe fer shopping, zot osi rant dan ta, e boukou bann dimoun ki pe partisipe parski zot santi zot konserne. E taler, ti mama, nou pou fer bann ti pre-recording e osi bann lopinion devan piblik, kot zot pou kapav donn zot lopinion konsernan sa lamars ki pe organize par 420 la. E la, antan ki Radio Bopep, nou pe kouver sa levennman la pou kapav donn zot plis informasion konsernan sa lamars pasifik la. Ala li la, ziska kot lalignman kontigne. E semin la pe koumans plin avek dimoun, boukou bann kirye, nou pe gete. Pou lemoman, mo pa finn trouv okenn politisien pou lemoman. Petet taler zot pou kapav vini, mo pa kone. Me antouka, mo pa trouv personn pou lemoman. Les li tap so lame. E mo'nn trouv Bruno Raya. Bruno Raya, enn ti mo avek ou lor sa lamars pasifik ki organize par 420, silvouple. Ayla, lamars pe deroule dan Moris. E sa ki serye, kan to dan enn pei ki vreman, aster to trouv lademokrasi fonksione. E tou sa dimoun ki la la, se bann dimoun ki krwar e ki pou legalizasion ganja, biensir, avek enn striktir, avek enn bon deba, avek enn bon refleksion. Me mwa, mo pou, mo dir, mo bizin vini, konpran? Mwa, mo vinn pou lakoz. Seki pe organize, e tou bann lorganizasion ki koste ansam, nou, nou la, nou la pou lakoz, nou la pou amenn nou soutien. E kouma toultan, ou finn la dan bann lamars la, toultan ou finn dan bann lamars la mem? Mwa, toultan, tou bann konba ki'nn deroule, e ki mo kone bann konba la serye, mo toultan prezan, mwa, dan ninport ki, pou legalizasion ganja, pou ledikasion, pou malad, pou sesi, pou sela, pou enn Zil Moris meyer, mo toultan prezan parski mo kontan mo pei. La, sitiasion alarman avek sa zistwar sintetik la, korek, me nou tou kone ki ganja li boukou pli korek ki lalkol e sigaret, e li pli korek, biensir, ki sintetik, parski sintetik, zot pe met pwazon lera, zot pe met lakre kankre la, zot pe met enn ta zistwar, to konpran? Me ganja, se natirel, li la. Sof ki, vwala, bizin trouv bann solision ki bizin aster. E konba OSB? Hein? Konba OSB kontigne? Konba OSB kontigne, parski nou toultan, pandan boukou bann ane, nou pe dir, aret tous ladrog dir. Parski ladrog dir fer dimal. Me nou konba kontigne, lalit kontigne, 33 an OSB, an 2025, nou ankor touzour pe vinn dir, nou sant lor Marizanne, lor marijuana. Gete, trouve la t-shirt la, juana, bizin lega. Sa la, nou sant lor tou sa la, zisteman, pou ki, koumadir, konsiantiz dimoun. Mwa, personelman, mo ena enn morso ki apel Dekriminalize. zisteman pou kapav konsiantiz dimoun. Me depi 1999, pe dir la. Si depi 99 ti pran sa an konsiderasion, zordi Kaya ti pou ankor vivan. Parski pa'nn pran sa an konsiderasion, an 99 pou vinn ziska aster, 26 an la, inn anpire. Alor la, mo panse se enn kart, sa, mo pa kone si mo bizin dir enn dernie kart ki pe zwe la, me selman, sitiasion alarman, si nou pa pran kont la, an 2025, nou bann zenes, be, mo pa kone, mwa, dan 5 an, pa pou ena zenes ditou. Pa pou ena zenes ditou. Parski la, bann old school ki lor koltar, hein? Pa pou ena zenes ditou. Sintetik pou touy zot tou. Donk, fer sagrin. Me zordi, si nou ankor pe mor, si nou ankor dan lalit, se pou zot. Se pou sa bann zanfan la, pou bann zenn. Se pou zot. Mersi. E nou ena osi misie Rezana. Rezana. E enn ti mo avek ou, ou ti organiz, nou rapel ki ou ti organiz konser Kaya lor laplenn football de Roche Bois, hein, ti enn zoli sikse, boukou dimoun ti bien kontan sa ti live music ki ti ena la. E zordi ou retrouv ou dan sa lamars la. Yes, zordi, li inportan dan lamars la. Mwa, to kone nou ena kolektif Rwanda bizin lega. E nou diskour sinp net, li bizin legalize. Kouma Bruno pe dir, 26 an apre, nou ena 26 an retar par rapor a legalizasion ganja e ki zordi, li gran tan ki, o nivo sanzman politik, sanzman sosial, travay lor legalizasion ganja sou tout se form. E li inportan pou panse zordi, parski lemond antie pe mont, pe al ver sa sanzman la. E ki nou, nou panse nou bizin anbwat lepa e ki nou espere ki bann desider, le gouvernman pran bann desizion ki bizin e ki nou kapav ena enn laliny de kominikasion pou vremem asize Leta e sosiete sivil pou vreman reflesi lor enn vre sistem de legalizasion regilarize pou ki, kouma dir, nepli vinn enn, nou kapav konbat enn bann fleo atraver sa. E vwala, mersi. E vwala, sete Stéphane Rezana ki ti koz avek nou. E la, nou pou esey bouze pou nou al devan, pou nou donn zot enn tipe zimaz kouma pe pase isi. Enn ti zimaz kouma pe pase isi. Nou pale! Nou pale! Nou pale! Ganja! Legaliz! Ganja! Legaliz! Ganja! Legaliz! Ganja! Nou pale! Nou pale! Nou pale! Nou pale! Legaliz! Ganja! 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 Sintetik! Nou pale! Ladrog dir! Nou pale! Sintetik! Nou pale! Ladrog dir! Nou pale! Legaliz! Ganja! Legaliz! E vwala, nou pa lwin avek Plaza. Dan Plaza, deza ena dimoun pe atann larive de bann manifestan pasifik di mouvman 420, setadir di mouvman Kolektif 420, sorry. E boukou dimoun ankor pe atann isi. Zot fini vinn lor Plaza, ena bann lezot mouvman pe vini, pe vinn rezwenn sa lamars pasifik ki pe organize par 420 la. E la, zot pa lwin, kelke met pou rant dan lansint de Plaza. An direk avek mwa, Darren, Radio Mo Pep, nou la, nou pe donn zot sa an exklizivite. E bann lezot platform ankor ki'nn vini pou kapav partaz sa avek zot. E vwala, nou donn zot enn tipe lafoul ki finn pran linisiativ pou fer sa mouvman la e ki vinn la devan le plaza. E mo donn zot enn tigit zimaz. Bon nonb de personn ki finn fer le deplasman. E kouma boukou dimoun pe dir ki sa lalit la, Kaya finn perdi lavi akoz le kanabis mem, kot li ti pe milit pou sa. E la, so garson pe pran lanvol li osi, Azaria, le fils de Kaya, ki taler zot pou gagn lokazion ekout li enn tigit kan li pou fer so diskour, e bann lezot dimoun osi pou donn zot mo lor bann diskour, e bann partisipan osi pou kapav, setadir le piblik ki finn vini, zot osi pou kapav koze dan mikro taler dan sa lamars pasifik. Vwala, nou donn zot enn tipe lanpler de lafoul ki finn vinn isi a Plaza. Deswit, legaliz ganja la, deswit. E minis, lalwa ilegal. Lalwa Moris ilegal. Legalize it. Ganja. Korek, korek. Legaliz ganja. Pa tarde. Legaliz ganja. Ganja. Legaliz ganja. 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 Bann ipokrit la finn res la, marse vini. Tro boukou ipokrit lor ganja dan Moris. Tro boukou ipokrit. E vwala, finn ariv Plaza, isi kot zot bann orater pou kapav koze, pou exprime, pou dir zot drwa, et cetera. Ena lezot dimoun ankor pe vinn zwenn lor Plaza, nou tann dir ki bann mouvman pe sorti dan lesid, ena pe sorti Mahebourg, bann lezot ki an retar lor larout, ena ki kwinse, malerezman, e ena bann lezot pe vini, boukou dimoun pe vini, e nou pou gagn lokazion pran bann ti deklarasion avek plizier bann dimoun ki isi sir plas. E vwala, sete Darren avek zot, nou ti an direk depi Rose Hill pou sa lamars la, e nou ena osi, misie, nou pou esey gagn ou, se le fondater de... Donk, zordi mo vini antan ki sinp sitwayin Darren, ek sa lamars la li plis neseser. Sa lamars la li plis neseser parski sa plant la, li form parti de kiltir de boukou. Se enn plant ki donn nou oksizenn kouma tou plant. Ek, kouma? Non, zordi mo pa vini antan ki okenn organizasion. Zordi sinp sitwayin. Ek antan ki sinp sitwayin, eben, nou bizin pran konsians ki sa zafer la vinn ler pou ki nou koumans klotir le deba lor sa size la. Donk, nou bizin enn repons definitif par Leta, ek Leta bizin alekout de sa bann personn la. Vwala mo deklarasion. E vwala, sete Yohan René avek zot ki finn donn zot kelke mo. E nou rapel zot ki Yohan René, li milit pou bann frer afrikin dan Moris, bann seki finn perdi zot semin, rod informasion, et cetera. Vwala enn tipe kouma sa ete isi, lor Plaza. Ena boukou dimoun ankor pe vinn zwenn. Bann lezot dimoun pe sorti plizier landrwa, zot pe vini, zot pe vinn zwenn isi, lor Plaza. E mo panse zot pou pas enn bon tan, zot pou relax, bann zanfan pou zwe, tousala. Ena, mo panse pou ena bann kozri ki pe fer, ki pou ena bann kozri inportan, kot bann paran osi pou kapav alekout de sa bann zafer la. E enn ti mo avek ou, mo frer? Ayla, nou pe bizin milite pou bann zafer pozitif dan lavi, parski nou pe trouve ladrog dir, sintetik pe detrir partou. Nou zanfan site, pourtan bann zanfan site, zot inn grandi, zot kone ki apel ladrog, zot pe trouve kalite dimal pe fer. Me mwa, mo gagn kas sa kote zanfan site, vi ki li kone kouma sa ete, li trouv toulezour devan li, li. Me kouma li kapav espere pou fer la? Tandi ki seki la natirel, pozitif, seki deza inn avoye, nou pa pe konsome. Akoz sa, nou la zordi, nou pe bizin milite pou zafer la avanse. Mersi, mo frer. Mersi. Ki lwa la pou enn bann rebel, enn bann sintetik, enn bann ras viper, se viv artifisiel, se kont natirel. Ase konplet enn om avek bann tradision. Vini, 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 vini deboste avek zot kiltir. depi le Plaza, nou fini arive depi Plaza, e zot pou kapav vini, vinn swiv diskour de bann orater de 420 e bann lezot asosiasion ankor ki pe rezwenn sa, kouma Claim, kouma Motizil, kouma Besip Tong, ena bann lezot dimoun ankor, bann lezot orater ki pou koze, ki pou explike kouma pe pase isi, e pou donn zot bann explikasion konsernan le kanabis. E mo rapel zot ki isi ena boukou dimoun finn fini koumans vini, finn met zot ti nat, pe asize pou relax, ena bann zanfan, et cetera. E tou finn pas korek, pa finn ena okenn insidan. Tou finn pas dan le kalm, lamars finn pas bien, okenn insidan a deplore ziska mintnan. Larout fini korek debloke, tou dimoun pe kapav roule, sirkile, tou korek. E vwala enn tipe kouma sa ete isi lor Plaza. E enn ti mo avek ou zordi? Bonzour tou lemonn. Sagrinan ki nou pa trouv sa kantite dimoun la, la. Me sa bien kontan, zot ti kapav vinn revinn zwenn nou. Sa ti fer nou enn plezir avek tou bann frer ki la e tou bann kamarad ki la. Vwala, e mo atann zot, kwa. Mersi. Mersi. E vwala, sete Darren avek zot. Nou pou donn zot li an bann video recording. Malerezman, nou batri pe al tengn, me mo pou esey fer mo posib pou mo kapav redonn zot ankor bann ti live ankor. Mersi.